Betaun-taun meh tu ditu. Kena ka tusuk jari ngarap kita ulih buka lagi. Enda ulih buka. Enti orang madah enti kitai sayau ke tinchin tunjuk tetak. Anya enda ulih tu. Okey akhirnya dulu siti da agi. Tu pun betaun-taun tu dah lekat dia aaa ulih sekali tu baru ulih buka. Cincin pun nya enda segala agi nya. Nasib tu bisi bentuk agi. Okey akhirnya nya nya meh pengujung iya nya enda bingkuk. Bisi baka engku tinchin kita betaun-taun lekat betunjuk jari. Diatu jari aku pun nyau genting laban nya. Nasib tu ulih chabut tadi. Enti enda tadi tetak ga jari tu tadi. Okey semina nundi aja. Okey terima kasih.